Kardom kadokave aphanta, non neli lapu kebi pon ang lake neli online political party amahang apathek pulo. Lasi alangtum si labangso party aphan support pute alangtum like, comment lapen video abang un an share non. Video ke-share lo pute alangtum ka-support angtheklo. Karbi Anglong akesung do-an vi an seme laso channel pensi ajat alam seme update po, lasi laso party aphan atum support det tha, online political party lo. KSPP pu, Karbi Strong Political Party. Laso asong angsong kapale dunji aphan atum support dun tha. Te Karbi Anglong seme kesung dopiklo. Pen regional party seme nangklang dopiklo seme Karbi arat aphan kachongthui angse. Dom first ahok pubon pu Hemprek amen pen Karbi akhei aphan palupo lason penang an dolo, lasi neli seme munthi lo, neli thekthedet pu seme neli methang jongjong kachebor-i pensi labangso party seme senglo. Lasi kadokave seme nangcherap dun vek tha. Lapen laso party ansi nang supporter tang dopiklo pute neli seme arnisi arnisi ke election seme kethur dunji aphan chesiklo. Lasi kadokave aphan seme choningri tholo, nangtum laso party aphan support vek tha, Karbi Strong Political Party aphan. Lasi pini avideo kethihek nangtum aphan nangpachini ke online political party labangso asong amahang apathek alo. Lapen nangtum nang support dun vek nangji pusi labangso video sedamlo. Lasi neli lam kaningje kopine chokche do pute nangtum diya pon tha. Athe neli ladak laso party pen jumesen jumesen alam kethanji aphan chesiklo, lasi nangtum seme arnivang neli video along kelam nangver aphan choningrilo, athe laso party amen pen ilitum angsong le dunlo pute arnisi arnisi ilitum akemang seme isi hini chunji pusi neli matha. Lasi nangtum aphan nangpachinilo, kardom.